Dyma adeg prysur ar flwyddyn I ffermwyr defaid, cyfnod yr wyna. Ac mae yna golledion yn digwydd bob blwyddyn, ond eleni mae yna fygythiad arall I wyn bach. A hwnnw ydy'r feirws Schmallenberg, sydd wedi enwi ar ôl tref yn yr Almaen lle cafodd ei ddarganfod. Mae'n effeithio gwartheg, geifr a defaid. Ar hyn o bryd mae yna dros 1,000 o achosion yn Ewrop. Yn Lloegr, mae yna 74 o ffermydd wedi heintio, a hynny mewn 4 sir ar 10. Wrth i'r tymor wyna fynd yn ei flaen, mae milfeddygon yn gweld mwy a mwy o achosion. Efo fi rwan, mae'r milfeddyg Meirig Evans. Wel, does na ddim achosion o Schmallenberg yma yng Nghymru ar hyn o bryd, ond be di arwyddion y clefyd yma? Mae wedi effeithio ar ddichod yn benna I gychwyn, yn achosi iddyn nhw reit llai o laeth am ryw 2-3 diwrnod, bod ychydig o dwymyn ac yn diarrhea. Ond mae hwnnw'n pasio yn fuan iawn mewn 2-3 diwrnod. Ond wedyn, ar y defaid, does na ddim effaith o gwbl ar y ddafad ei hun, na wyn mewn oed mewn ffordd, ydy. Ond yr effaith da ni wedi weld fwyaf ydy yn yr wyn yn y groth. Maen nhw'n abortio ac maen nhw'n cael ei geni efo'r cymala wedi cloi I gyd ac yn ddi-siap mewn ffordd, ydy. A rhain yn wyn mawr? Wyn yn ben I tymor mewn ffordd, just cyn mae'r ddafad I fod o gwyn fel arfer. Ne, mae'n cario nhw I llawn dymor, a wedyn mae'n anodd I geni nhw wedyn. Dyna'r peth gyntaf fysa ffarmwr yn ddall. Ydy bod nhw'n rhaid I lam mewn dafad sydd yn hir yn dŵad ar oen, ac yn dall bod y cymala wedi cloi fyny I gyd, a mae'n traffaith geni oen wedyn. Pa mor heintus ydy'r afiechyd yma? Maen nhw'n meddwl ar y funud bod rhaid cael pry I basio fo un ddafad neu un anifal i'r llall. Wedyn, tydio mae'n heintus o gwbl yr adag yma'r flwyddyn maen nhw'n gobeithio, tra mae'r pryfaid ma'n dawel. Os oes na rwy'n yn ama bod na Schmallenberg ar ei ffarm nhw, be ddylen nhw'n neud? Cysylltu ar milfeddyg yn gyntaf. Wedyn, os oes rhaid, mae'r milfeddyg wedyn yn cysylltu ar milfeddygon yn yr labordau, a maen nhw'n fodlon gwneud y profion am ddim I drio ffeindio os oedd yna beidio. Does am braf gwaed ar y funud, mae'n rhy fuan eto am braf gwaed. Mae rhaid profi'r ffetus mewn ffordd. Mae yna fwy o fanylion am y feirws a sgwrs estyngedig ar ein gwefan ni. Diolch I chi unwaith eto am o'ch cwmni. Tan y tro nesaf. Hwyl I chi.